Patumi Vosik niphai 21 arni adap porphai 11 apor Karbi Anglong Autonomous Council Old Secretariat Conference Hall along Assam Minister Pijush Hazarika lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Longthom Adarsha Vidyalaya School kangpupon. Karbi Anglong arlo tame lo kecharli ahin kepaprangdunji lapen quality education atomon kaike kepadoverji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen penang an lo kacharli ahin kachingthur thekponlonglo. Lapen la-an sose paprangdun nangjilang pu akemang pen state sorkar pen chingki chingvaisi humthom school Karbi Anglong aphan nangpilo. Laso along Lumbajong constituency angkang ihum, Nilip constituency along ihum, lapen Rongmongve along ihum apharman nangpisi patumi Vosik niphai 21 arni ingpulo. Bangso kangpu amei along MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, Rupsing Teron, Education EM Richard Tokbi lapen kedo-an EMs, MACs lapen officer, DC atum chetongdunsi mesen pen pachunpon. আজি আমাৰ তিনিখন আদৰ্শ বিদ্যালয়ৰ ইয়াৰ পৰাই ভাৰ্চুৱেলি উদ্বোধন কৰিলোঁ, এখন নিলিপত, এখন মংগৱে আৰু এখন লুম্বাজাঙত। এই তিনিখন স্কুলত খুব ভালকৈ আমি ল'ৰা ছোৱালীক শিক্ষা দিবলৈকে প্ৰয়াস কৰিছোঁ। আমাৰ 10জনকৈ শিক্ষকে ইতিমধ্যে যোগদান কৰিছে আৰু আদৰ্শ বিদ্যালয় ভালকৈ কৰিব খুজিছোঁ, যাতে আমাৰ গাঁৱৰ ল'ৰাই, আমাৰ ভিতৰুৱা অঞ্চলৰ ল'ৰাই ভাল শিক্ষা লাভ কৰে, কোৱালিটি এডুকেশ্যন লাভ কৰে আৰু কম্পিটিটিভ ৱৰ্ল্ডখনত যাতে নিজকে সুপ্ৰতিষ্ঠিত কৰিব পাৰে। তাৰ কাৰণে আমি মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ নিৰ্দেশত এই স্কুলকেইখন উদ্বোধন কৰিব আহিলোঁ আৰু গোটেইকেইখন আমি ভাৰ্চুৱেলি ইয়াৰ পৰাই আৰম্ভ কৰিলোঁ। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.